Юххьанца тхо бӀаргадайча, шоашта кхерам тӀабенаб аьнна хийтар инкалашта. Камера бе йола саго фу леладу шоашта ца кхетарах, шоай доалахочунца Коазой Мусайца тхо дайча, бехказло лехаш санна, хьагаргъяхкар уж. МоллагӀа саг со юхе волча хана вотта а веш ма дац а нах дӀатӀа. Ши букъ баха инкалаш хозагӀчарех лоархӀаш я, шин тайпара я уж: коа лелаеш я, акхараш я. ХӀара букъ 30 кила дозал долаш я. Докъар доацаш йисача, дукха йоаккх инкалаш моцалах кӀалхарйолаш. Бакъда, укхазара хьал цар кхыча тайпара да. Цар дегӀа эшаш дола тайп-тайпара баь совгӀаш, хьал ма кхоаччалца йист гаьнаш, юхе доагӀаш эсхий, шедар царна тоам беш да. ГӀажарий-Юрт шаьрача метте яле а, лоам йисте хозача метте ул. Укхазара ва ер тамашийна хоза хьайбаш леладеш вола къахьегамхо Коазой Муса. Шийна мохк а, хьаьнал вахар а дезарах, вай мехка массадолча тайпа хьайбаш леладе аьттув хилар гойташ, дулдаь хӀама да ер. Аз масса дукха оалаш ма дий, дукха цӀен. ЧӀоагӀа туризм хургья, заграницера тӀа нах вайцига хьаухаргба, Франце ухаргбац, кхычахьа ухаргбац. Берригаш вайцига ухаргба. Цудухьа хоза туризм хӀама а, туристаш хуле яхь, сона пайда хургбий, нахана а, мехка хоза, цӀихоза хургма бий, аз хьаца. ХӀама хьаде лаьрхӀа хьадаьд-дер. Баьхкараш хьожам хьож, сурташ доах чӀоагӀа. ГӀадбагӀе болх. Там дакъа. Моттиг из кхийра харжезар аьнна хетий хьона, лоам моттиг туристаш дукха ухаргба? Лоамара моттиг укхазал тӀехьабаьле ма ухий дукхагӀбараш хьал. Лоамара моттиг лела хала хургья хьона, цига хьайоалае аьнна дац сога. Цига гӀо иштта атта лелалургьяц ераш, когаш иштта дац цӀагӀа тӀошта гӀолла лела, тӀе тхуле Ӏоловжий ах кхерам ба. Де да, цхьацца хӀамаш ма йий, а шоай степаш, шаьрача мехка лийна хӀамаш ма йий ераш. Иштта. 2011-ча шера Астрахански областера цхьацца шу долаш ялх кӀориг йоалаяьр Мусас. Цу хана денз дизза доал дӀакхоачийташ, хьайбашца хила везаш тайпа къахетаме волаш Мусас кхийю уж. Муса, лазар хӀама фу ле хьона? Лазар? Лазар, со сай зоотехник дийша ва. Ципцо Мурзабеков ва, ветеринарный врач. Аюп. Аюп, Аюпо цӀий даьккха тӀахьара. ЦӀий даьккха, хӀама дий хьажа, шура мала мегий хьажа. Вай бераш Ӏодеш, первый бетта оал цох, хьадеш, с рождения шура мелаш ба вай бераш. Инкал шура мелаш. А кхыйола хӀамаш смесиш ца еш, цӀена. ДегӀа могашал дика хургья. Ярмарке наьна шура заменять де шура яц. Наьна шура ког батта йодаш яр. Вера. Кхехка ца еш, дӀайла ма еш яц. Вон шура. ТӀаккха цо цӀий даьккха, цу Аюпо, сабар де. Сабар де, ребятушка, сабар де. Сабар, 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 сабар. Цо цӀий, ха. Ха, хьашта вешта, мах тоха цхьа мелкий перевязки, сайна хов сона. ТӀаккха хоза, чухьнахьа сеса хӀама хургбоацаш, туха, молхал кемал кӀилди. Из да оаха фашкариг хургйоацаш, креолин техе, молхаш тох. Фашкариг моз тӀахургба, гой, моз хӀама дац укхаза. Клещ тӀахатт укхаза хьал. Хьаэца молхаш жимий вайцига? Хьаэца молха, хьона еза тайпа молха йолаш я вайцига. ЧӀоагӀа дика, ветеринар аптека, чӀоагӀа хӀанз дика. Шура бараш кхеташ ба, дӀааьлча. Молхаш ер дика хургья хьона, ер цу гӀулакха дика я хьона яхаш. Кхеташ ба. Йоккха хинна жийба яле а, зӀамига йолаш тихка цӀераш тахан а безаме йоахаш я. Е Рабия яхаш я, е Роза яхаш я. Иштта цӀераш техка сечаре, хьайла хьаба котик, хьаба. Хьаба. Дала хьакхала хӀама дац. Хьа корта Ӏадбол оалаш, корта Ӏадбол. Балмат Ӏадбол, корта оалаш хьал. Хьаба корта. Хьайо, хьайо. Хьа. ХӀама, цхьа хован шоаш. Хьамсара я. Хьал хьакхала новкъа долаш хӀама дац. Сам ти, хьайо, хьайо, хьайо. Хьайо. ЦӀи Роза аьлар, аьлар. Роза, хьайо, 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 хьайо. Я къона, я. Роза, я хӀама яа гӀертар, я хӀама яа. Ловзар деза цо хӀама яа. Ха, ер гӀоринг я. ГӀазкхий боярышник оал цунах. Ер Ӏай аьхки ю ар ер. Ӏай он ядр ераш. Хьакху он я фу, я гандаргиш хӀамаш. Ӏай аьхки я гӀоринг, гӀоринг чӀоагӀа дика хет тахан, я боярышник оал, я дарбан я гӀоринг. ГӀоринг ю ар, хьандарг бу ар, да, комар ю ар, тутовник яле, хьун хьач бу. Уж кӀарсалаш гой, уж доаца, кӀарсалаш дагӀар хьалха дукха. КӀарсал на корню, да, он долаш хана геттара чӀоагӀа ду ар кӀарсалаш. Он хьатӀадоахай, цу хана на корню дӀадоахаш. Я дагӀаш кӀарсалаш. Ер дер, ер цар, ер, яла юкъе лаха-лаха, ер кӀарсал ду цар хьал ер, ер да кӀарсал. Ховла? Али кӀарсал да. Ховла хеда. Хьалаца йиш йолаш дац, ховла? Хьал ер да кӀарсал. Пустыне дагӀар мо кӀарсал, цар Ӏалка даьддераш хьал. Цар ду ераш. Ай, яла юкъе нийслой, ер кӀарсал а тӀап бел хьалаьци. Иштта хьадаьккхе. Иштта дӀамагадолаш цар ер. Цар шо ди. Ага. Цар шо ду ер кӀарсалаш. Промокашка мо хьакӀаьдду йоах. Цхьа шод дӀакхийтача. Шорттига хьатоӀади цар, ер кӀарсал ди, Ӏай хӀанз сога хьо новкъа ма вий, кулга деций. Цар диа дӀадоахад хьона ераш. Уж дӀаду цар, уж дукъаш кӀарсалаш. Моттиге цӀенлоаттаю, вешта нувхаш хӀама да цӀагӀара, дий? Цига дахар уж кӀарсалаш вообще дий хьона. Уж цу кӀарсала иштта Ӏозакхайдаш, лаьтта Ӏомакховдац уж. Даим цӀена су бӀарг ма иштта гаьнашта йоахк уж. Гаьна бухьигаш да уж, дий, эггара хьалха макушкаш оал цам, хьалха. Уж гӀа да уж, нитташ бу ахар. Да, хьаржакхаш оал цунах. Репей, репей. Репей оал гӀазкхаша. Дега дезаланча хӀамах къастац саг Муса меттел цӀагӀарча наха езийна я бактрионаш. Даим дезал уллув латташ хиларах аттагӀа вӀаштӀехьадоал инкалашка хьажа. Ер Марем я, хӀа, Мария ала. Марем ма ала, аьнна, Мария ала. Хьайо, сай. Хьайо, хьайо, Мария, хьайо. Яхар я бай, бераш бабушка оал. Я Мария я, хьайо, Раби, хьайо. Хьайо, хьайо. ХӀанз цхьа хӀама ца тувс оаш ший хьийстан де. Машера ях ераш? Ераш дукха ях, 50 шера, 60 шера, 40, 50 лет, 60 лет ях йоах. Саг мо ях йоах ераш. Дукха ях йоах. А фу хи ялчу? Ахара 13, 14 шу даьннад укхун хьал. Укхун 14 шу даьннад, укхун 14 шу даьннад. Каьхат дӀаязде, каьхат ловш ераш шоаш? Каьхаташ вай цӀагӀа долаш да ахар. Да малув, мац хьаяьй, паспорташ долаш да цигара аз хьадена ахар. Вож ераш дӀаязде йолаш я. Март бетта яй, апрель бетта яй яхаш. Март, апрель йоагӀа ахар дукха кӀоригаш. Муса, хӀанз ахкан заман иштта дӀа ма лелий. Ӏай заман юъар фу я ахар? Ӏай заман вай кем ма бувций вай, кем. Аха. Кем дарба ма ба яхаш дар. ХӀанз цу кемаца са савх со, ох, пхе шера аз кем ма телац цу хана. Кем хьаяьккха шура, из дихка чӀоагӀа дика йоах, лазара дика йоах. Из кем настаивать де, бу-м бу из. ХӀанз из кем йолла екъа аз хьона телар. ХӀанз аз дӀаекъа, ер кӀарсалаш, ер-м вай хӀамаш юкъе йоаккхаш йола. Из дий? Аха. Уж хьаяьхе, аз ер жу цар Ӏай чӀоагӀа, ер колючий, ер дукха ер дохкар, хьал ераш. Ер кӀарсалаш дохкар ло аз царна Ӏай. Муса, дукха хӀама ма эший ахар, дукха дола эший ахар. Ераш лелий моттиг я хӀанз вай белгал ер, иштта ара дӀахийца лелаш я-кх ераш дукха. Да, цӀагӀа хӀанз Ӏай чуйохкаш ба хӀули ераш. Цу коа юкъе чу а яхке, Даьла денна дий хьона. Аз цӀена бераш цӀена ер чуяхка моттиг цӀена е ма езий. Чу а яхка, из цӀена еш. Из моттиг хьавӀаштӀехьа ца йоалаш, иштта из новкъарле я са, тӀаккха. ХӀанз-м коазой дезалга паргӀато я, инкалий ший баьча ва, дӀа-хьа хьож бола никъ шоай оттадаьча низамах хьо цар. Юххьанца наьха машенаш йохаеш, дукха хатараш даьд инкалаша. КӀайхьегамхочун зе кӀезига даьдац цар. ХӀаьта а цу хана Мусайна а ший вахар деза хеттаргдар инкалаш ецаре. 5 шу даьлча, хахка йиш йолаш ба-кх хьо ер тӀахайна. ДӀавагга-кх ер, но Ӏовсар къаьста-къаьста, цхьа говро мо а яхар уж дыц цӀагӀара хьа. Духхьал дӀавагга ераш. БӀарг ма яхаргья хьона, караван мишта йода. Шун новкъа дӀайохаш ераш. Цига цхьа говр мо Ӏоюха а езаш, Ӏохаьхкаш, тӀаьнашта оттаеш лелаг яхаш бакъ дац. ЭгӀаз йоде, Ӏа яхар укхо дергдац хьа. ДӀа ца йодаш эгге, эгге? Эгге де. Масса километр дӀа-хьа гӀоргья, соца-соцаш? Дикка гаьна гӀоргья. Хьо ваха хӀама яхар иштта дӀа-хьа? Цу гаьна ваха вац, дӀа тӀадван цӀа чувена ва со хьона, ӀочувоагӀаш хана дий. Ӏочувена ва со вешта. Аз хехкате, со говр я. Аз говр ийца лаьрхӀа. Ер лелаеш бола уж казахаш бар уж, Астрахане бахар уж. Царга говраш яр Ӏунашка. Инкал шура калореш лакха а лоархӀаме я адамий сага дегӀа. Дукха витаминаш йоахк цох, адамий организма эшаш йола: кальций, цинк, железо, калий, фосфор. Дагара яь ваг воацаш дукха я уж. Доахан шурах аллерги хила тарлу, бакъда оаха зе далар кхерам бац. Цох дукхача наха дарбаш даьннад оалаш кӀезига хеза дац вайна. Дукха хоза лазар дайдалар, дӀадаларга сатувсаш вай мехкахой доазол арахьа баха, дикагӀа хинна цӀабаьхкалга а. Шера 800 литр шура лу цо. Из дукханена дӀа а кхоач. Ераш кхы хьаеба ма йий ераш. Ераш 50 а, дукха хилча, новкъа тӀа йоацаш хьаеба воал со ераш, хӀана аьлча наха шура тӀа а, шура ма йохкий оаха дарбан. Ца йоахаш лазар, кхыдолча лазарашта шура йохк оаха. Тахан ха безам болаш дола хӀама ха вӀалла хала ма ца да вайна. Интернет йолаш ма йий, дӀахаьттача, из мишта мала еза, деррига хьаоал, сел мала лазара, мишта мала еза. Цу чу долаш да-кх из. Дукха лазараш-м даьд, укх дарбаца деш лазар-м дац. Дувца вайна дарба хинна моттигий наха, мала дарба хинна моттигаш я, дера, нах ма ба, хьабувца ма ба. Къамаьл дергда оаха ма йоах, коллективни письмо язъергда оаха, яхаш ма ба. Со дарба хинна, гӀулакх хинна нах. Даьла раьза хилва Бекхан яхаш, вахьала Наьсарера Бекхан яхаш. Цунна чӀоагӀа онкологи операци еза аьнна мача вайна. Операци еза хьона, чӀоагӀа хала дар цунна, операци яйта. Де, иммунитет мукъа хьачӀоагӀъе ма йоахий, дарба хуле, дарба хилда хьона аьнна. 40 дийнахьа шура малар цо, операци еза еш, кӀалхарваьлар из. Хьалла новкъа дац цо, аьннад цо, со цӀи Ӏойоаккхий новкъа да, да аз. Иштта ва-кх, Даьла раьза хилва цунна, дий хьона, вирза-вирза лелаш ва-кх из Ӏаметте. Наггахьа хӀанз шин бетта цкъа дале, бетта цкъа дале, иштта цхьа литр хьо цо, сайна лазар хӀама дац цунна, хӀаьта сайна кеста тешаме хеташ, хьо аз яр аьле. Иштта кхыбараш ба тӀаккха, цхьачар ма вувц со оал, ма ала сона гепатит хинналга, наха хайта безам бар со оал, гӀойле хиннай сона аьле. Иштта, цар пурмийта ма цар цӀераш яха йиш ма йий са, цӀи яккха аьнна хӀама дац тайпан цӀераш. Дулха дарбан да хӀара, дий? Дулха дарбан ма да хӀара. Тха дарбан ма да хӀара, шура дарбан ма йий хӀара. Кхычахьара геннара, эггара геннара мичахьара вена хиннав чура эца? Де. Москвера хиннаб укхаза, Питерера хиннаб укхаза, Москвера хьабаьхка, укхаза баьха а баьха багӀаб. Нах шоай еррига семья хьаена, сохка доацар цул хьалхарча шера. 40 ди даьккха, укхаза квартира снять даь, шоай бера дарба даь, цӀа багӀаб. Питерера хиннаб, уж вай цӀагӀа чу бита-бита оаха, тха гаргарча наьха, гаргара наха царца юхе бахаш бар уж. Цар аьлар аьнна иштта. Тхоай цӀагӀа чу бита, цу цӀагӀа баьхаб нани воӀи, воӀ 8 шу даьнна бер дар, 28 сахар долаш. Маха бетташ. Из маха Ӏобилла, вай цӀагӀа маха Ӏобилла, из поджелудочный болх бе йолаенна. ЦӀабахараш вай гаргара нах бо уж тахан. Вай телефон тохаш, цар Ӏадатта гӀулакх хьадергдолаш. Ара 35 градус йӀовхале, июль бетта малх гаргабенна делкъа эттай. Инкалашта-м йӀовхал хоалац, 40-ел температура лакха ца елча. Инкалаш шоаш эгӀазъяхийтача мух йоагӀаш, из диц ца луш яле а, дуачох, молчох атта я. Диртас къаст ца деш, кхаь диъ дийнахьа кера-хьалбизал хьарне 60-га, 100-га кхаччалца литр хий мол. ХӀаьта лоамара ӀодоагӀа шовда мо дола цӀен. Хоза долча эсата цар хӀара дийнахьа салоӀ, царна укхаза дика я. Хьай ваг гуэн кӀезига гӀум я укхаза, йиций, гӀум. Цхьа мини-пляж мо хӀама я-кх ер. ГӀумар тӀа Ӏойийший шоай, гӀумар тӀа карча-карчаш. Хий молаш, укхаза дика ха йоаккх хӀара, укх метташка. Ераш аз хьайоалаяь моттигашка е хӀама дацар. Ер дес мали яхкаш мо да царна укхаза. Юача шоана, ший мел долча шоана. ХӀаьта гӀумаца яйха мел хул, цу гӀумар чӀоагӀа сакъердам хул царна. ГӀум тахан дика йоахамений мел хул. Кхы ядаг я хьона, царал царна ядац царна. Дика шоашта хӀама я, ира. Хьаюш. Шоашта човхийча, човха ялга хов. Хьайолаяь ялга, хьаяха хов. Хьаерза ялга, хьаерз. Доал деш, леладеш, нормально хьайбаш да-кх ераш. Ераш хьаебаргья, Дала аьннадале, аз се ераш ют, борш ераш дӀаяха езаш хов. Уж пхи шу даьнначул тӀехьагӀа шоайла лет, йоккха хилча. Фу хана инкал ю акхар, дувцар ца вадаца? Шин шера цхьа кӀориг мара яц акхар. Боря цӀи йола йоккха йолча инкало хьатӀайоалаяь еш укхаза. Цун гургал ул, кӀезига мукъа гаьна яьлча цхьа дезал санна тӀаяхке, цун гонахьа кхесташ. Тух дезаш хана, хий дезаш хана, шоай тайпара Ӏимадаьккхе, хов сона царна цхьа хӀама эшийта. Маттелча, шоай тайпара хул цар оаз. ХӀама дехаш дий, е деза тхона, е деза тхона, чу яхкача. Тух ма теле аз, тух латташ ма дий, даим хӀаьта. Тух кхоачаш долча, ца хилча, хий ца хилча, мастелча, дӀаяхийта тхо, иштта дукха хьар. ХӀаьта хьайбаш ма дий ераш. КӀаьрча хӀама дилла яхаб хьо кхыча тайпа хьайбаш? Де моттиг вӀаштӀехьайоалае, страусаш, саьрчий безам бар са. Саьрчий, страусаш отдельно лелае. Ер мо цхьа дукха хьа ца етташ, но лелае безам бар са уж. Хьалхарча аьттонаш кӀезига хиннадале а, нах дукхагӀа къахьегар. Чоалхане вахаро кхеваьв программа турпалхо. ТӀаийца декхар атта деце а, воккхагӀа ва шийгарча хьалха. Тхо зӀамига долча хана денз хьане, цу хана Ӏа хьакхача йола ах йола дӀайохаш хӀама яр вайна, Ӏаьдала дӀачуяла еза ах йола колхоз дӀаяла еза. Ах йола колхоз дӀачутеллаш а, Кара мангал хьекхаш. Доахан, жа леладора оаха, аз юрта мел волчо. Ах колхоза дӀаяла езаш яр, колхоз пастбище мангал хьекх оаш яхаш. Цу хана хала дар, тахан чӀоагӀа паргӀато ма йий, Ӏа мел хьакха йола хьога саго дӀаяь яхаш, хьайна чу хьо хьайна, йолча хьо хьайна, хьона. ЧӀоагӀа цу гӀулакха чӀоагӀа паргӀато я вайна тахан. Цу хана дӀайоахар йола ницкъало яр. Колхоза доахан мичад хӀанз. Цу хана колхоза доахан дар. Доахан дац. Ший цӀагӀа хьаяьккха яа хӀама, тӀоа, нахча, шура, цунга хоам кхоачашдац цхьаккха. Нах унахцӀенагӀа хургба, больнице кӀезига хургба. ЦӀагӀа доахан леладу? Доахан хӀанз говр я вайга. Доахан-м дац цу, доахан леладе моттиг яц. Доахан леладе долаш вар со, жа леладе да аз, Дала аьннадале хӀанз. Дезал бий укх хӀаман къахьегаш? Дезал ба-кх уж, хьавоалаяр, ер хьайоалаяр бӀарга ма байрий хьона. Вай кӀаьнк вар хьайоалаяр, шиъ цар ю, хьа цар йоалаю. ХӀанз шийхка моттиг цӀенъергья цар. Хьож уж, хьож новкъостал ду. Шоай деша деш, шоай царгий лора деша вагӀаш хьа, оцу хьа а вай. Фу деш мел яр шиъ ю, цхьанне вожар деша я, хьал училище баха Назране. Ранг болаш къахьегаш безам ба-кх хьа царга? Де, валлахӀи, къахьегаш дика хӀама хургда хьона. Къахьегийте дика хургда хьона. Тхо укхаза программа йоаккхаш долча кӀезига бацар салоӀаш бола нах, инкалаш сурт даккха хьатӀаухаш, геттара раьза бар уж. Из да Мусайгара хьадаьнна беркат. Цун вӀаштӀехьа даьннад ер гонахьара хозне кхы алсам яккха. ХӀаравар иштта къахьега дезаш ва. Вай даьша хозбаь, тоабаь вайга хьакхаьчача мохк лорабе а. Муса болча наха масал тел вайна, цар Ӏомаду вай къахьега, вай мохк хозбе, Ӏалам лораде. ЦӀа са виъ деза хьо больнице ваха вац, уйрхьа ма вац. Е хий салаӀа хьавоагӀачунна, маллачунна хоза моттиг ший АллахӀа къахетамца хьаенна. Е мусор Ӏа ца кхувсаре, е хӀамаш Ӏа ца кхувсаре, чӀоагӀа бакъахьа хетар сона. Сай бадар яр со миччахьа вахача, е мусор Ӏа кхувсаш вац, хӀама дезаш вац. Даьла ший духьа, е лаьтта цӀендеш, доал деш, со хийла хиннад укх, дукха кегий нах хиннаб укх, хьаухаш дий. Е цӀенал массаволча сага вайна хоза ма яр е. Дала, пайхамара дукха езаш ма йий цӀенал, хозал. Бадар яр бераш доахаш, воккха зӀамига воагӀа, нувхаш Ӏа кхувсар, воккхангаш Ӏа кхувсар, ког хоадам бой цар любой сага. Е Муса ва цун, уйрхьа ва дукха е, ер воча вода ва цо, хийла хӀама эца вахав, пайда хьабоагӀаш хӀама да цун дар, бадар яр. ХӀанз ер лелае моттиг езаш вар из, вӀаштӀехьа вар дукха е лела. Бадар яр, вай массаволча сага накъавоалаш ма йий из. Вай мохк хилар, ер бӀаргайойтар кхыдола къаман хьалхашка. Вайна дезар да-кх из массаволча дезар сага. Бадар яр, со хьог, бадар яр, цун уж йолаш, е хий долаш, Даьла къахетамца хьаденна. Хоза моттиг я са, ала хӀама дац укх меттала. Сона бокъо дезар фу дар, вай моттиг вай цӀена ца лелар, кхы саг вац кхыча мехкара хьавена лелае. ВаллахӀи, вац. ДӀадийца дукха сай мел болча вай кегий нахага, массаволча сагага бесполезно да из. Ший иман чу воагӀар Дала воалаяьв, ца воагӀар ший Даьла къахетамца иман чу воаллалда АллахӀа. Барт цхьа бола, вай республика доал деш, вай мехка доал деш, вай цхьа вежарий хинна, бусалба мел дола къам барт цхьа баь Дала. Ший АллахӀ раьза ма воацаш хӀама дӀадоаккх. Дикача хӀаман тӀа кхийдолда вай, вай дезал Дала беркате болба. Вай президента Дала лоаттаволда. Вай барт цхьа юкъе долаш, Ӏаьдал хӀу укхаза хийлаш, Ӏа ца кхувсаш хьажа а дий, массанахьа тӀехьленна дагамаш да. Аз сай лелдаьд, бадар яр, нувхаш хӀамаш Ӏа кхувсаш хӀама. ЦӀа Дала саг кхетам вай иман чу вола. Но хӀанзаш тӀехьа дий, кхы ца кхувсаш хьожаргва, иншааллахӀ, аьннадале. Дукха еза дӀа. Даже хийла со хьонке вахача дий, цхьа хӀама а, хӀама чу яхьа аз. Из мусор Ӏа ца кхувс. Вай республика юртбоахам хьалтоалургда укх тайпара нах вайна юкъе хилча. Инкалаш мо дола тамашийна хьайбаш кхы а дукхагӀа кхеде аьттув хургба. Хьа аьттув хилба Муса хьай балха.